Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Koma kwambiri abusa Your Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, Your Excellency Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture, and also Secretary General of Malawi Congress Party, Ms. Corinne Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all government officials here present, all cabinet and deputy cabinet, cabinet ministers here present, Your Majesty Ngwenyama Inkosi Gomani 5, Paramount Chief Lundu, all members of bereaved family, Honorable Augustine Chidzanja, Regional Chairman, Lecture of the Malawi Congress Party, and all the members of the Regional Committee of the Malawi Congress Party here present, all the shadow members of Parliament and councillors here present, Senior Chief Kacheri, and all the traditional leaders here present, Reverend Herm Mware, the officiating clergy, and all the religious leaders here present, Amai Ndeabambo, Olemekezeka a president yathu, timati tikutokozeni kwambiri mtsiku la lero chifukwa pa ntchito zanu zochuluka munapanga chiganizo kuti muzaperekeze mwaulemu gogo Inkosi Kachindamoto amene ali senior chief mudera lino boma la Dedza. Pano a president pakhala zolankhula kenako tizapita mmapemphero tisanapite kumalo osiriza kumene tikagoneke mayi wathu gogo wathu Inkosi Kachindamoto. Pa nthawi ino mndilole ya president kuti tiyambe zolankhula zathu pozusa impi George Musa amene akuimbira akubanja kuti atuze history yonse ya ufumu wa Kachindamoto. Zikomo kwambiri ya president. Zikomo kwambiri poyamba tikuti zikomo kwambiri ya president yathu adziko lino la Malawi chifukwa chakukomerani inu ndi amayi ako nyumba kwanu kudzakhala nawo mtsiku la lero limene Inkosi Dr. Kachindamoto akulowa m'manda. Maulemu aperekedwa kale, kwa ine ndikupereka mbiri pang'ono ya ufumu wa Kachindamoto. Mwachidule tinena kuti Kachindamoto oyamba angoniwa atachoka madera osiyana-siyana nadzakhala kunoko. Amene anali Kachindamoto oyamba anali Inkosi Dzinthenga. Iwowa analamulira pa ufumu wawo kuchokera 1891 kufika 1899. Atatisiya monga mmene zatigweramu analowa m'malo ndi Inkosi Abraham. Iwowa adakhala pa ufumu umenewu kuyambira 1912 kulekeza 1931. Mulungu chitamukomera kuwatenga. Amene anadzalowa ufumu wachitatu anali Matapira Kamahani, amene anakhala pa ufumu umenewu kuyambira 1933 kufika 1954. Mulungu atawatenga amene analowa ufumu wa Kachindamoto wa namba 4 anali Inkosi Samson. Iwowa anakhala pa ufumu umenewu kuyambira 1956 kulekeza 1976. Mulungu atawatenga amene anadzalowa ufumu umenewu
wa number 5 ndi Inkosi Zonyera. Amenewa anakhala pa ufumu umenewu kuyambira 1978 kulekeza 1987. Atawatenganso mulungu amene analowa ufumu umenewu wa number 6 anali Inkosi Justino amene anakhala pa ufumu umenewu 1988 kufika mpaka na 2001. Kenaka ndi pamene amadza tozedwa tsopano kuvekedwa ufumu amene tuwalira lerowa a Theresa ngati wa number 7 amene analowa mchaka cha 2003 kulekeza chinocho 2005. Mundilole ya president kuti pamene tanena izi komanso tinene pang'ono za umoyo ndi mbiri ya Inkosi Dr. Kachindamoto alilowa amene atisiyawa. Kubadwa, Inkosi Kachindamoto anabadwa pa 28 December 1958 ngati Theresa Samson Chijaunga Kachindamoto. Maphunziro awo, Dr. Inkosi Kachindamoto anapanga skulu yawo ya sekondari na kupambana mayeso a Malawi Certificate of Education masiku amene aja tinkati in conjunction with the United Kingdom. Komanso anakachita maphunziro awo asa ntchito usekilitale. Ntchito Dr. Inkosi Theresa Kachindamoto iwowa anagwira ntchito ku Theological College ngati sekilitale kwa zaka 27. Kulowa ufumu, Senior Chief Kachindamoto amene tikunena kuti analowa ufumu wa 2003 sichinali chophweka a president. Muona kuti amene anatisiya omaliza kuti iwo alowe anamwalira mu 2001 koma anadzalowa mu 2003. Sikuti panali makwingwiri manali wonse kubanja ayi, koma a Theresa sankafuna kuti akhale DA. Kotero kuti mafumu akuchigwa kuno chinawatengera kukapeza Inkosi Kachindamoto kuzomba kumene anali ndi banja lawo komwenso amagwira ntchito. 202 anakanitsitsa kwa mtogalo. Mu 203 kuti iwo avomere chidawatengera malemu Bishop Patrick Kalilombe kulowererapo kukawuza kuti akusankhaniwa si anthu koma Mulungu ndiye wakusankhani kuti mukatumikire. Izi zinapangitsanso banja lawo kuvomereza, iwonso kuvomereza banja ndi kusiya ntchito ku ame, iwonso kusiya ntchito ku Theological College. Chidwi cha ku ntchito za limbitsa za maphunziro. Chidwi chawo Inkosi Senior Chief Kachindamoto Dr. Otisiya iwowa chidayambira kumene amakhala ndi banja lawo kuzomba. Amathandiza ana amakomo ozungulira nawo pomathandiza ndi zipangizo zoti ana aphunzire makamaka atsikana. Akugwira ntchito kumeneko iwowa anakhala ndithu akulimbikitsa nakhala nawo m'maudindo osiyanasiyana kumbali ya maphunziro. Zomwe anachita pothana ndi maukwati atsikana achichepere kuno kwathu. Chiyambi chake, tsiku lina ali ndi akunyumba kwawo amayenda, akuyenda anafika pamalo pena pamene panali ground la mpira, ana masewera mpira, komanso panali mtsikana amene anabereka mwana wachichepere. Mtsikana wachichepere kubereka mwana wachichepere. Mwana uja amalira mumvetsa chisoni. Inkosi zinawatengera iwonso nkhawa pamene anamuuza mtsikanayo kuti kapereke kwa amayi yake. Mtsikana uja anayankha kuti ayi, ameneyi ndi mwana wanga. Tsono Inkosi anamva chisoni ataona zimenezi, ndiye anapitiriza kumfunsa mtsikanayo kodi abambo ake ndani. Pamene mtsikana uja amaloza mnyamata wachichepere akusewera mpira wachikulunga m'ground muja.
zidawatengera zimenezo kuti tsopano ziwakhudze koposa kuti mdera mwawo muli maukwati ana achichepere. Chifukwa cha ichi anayitanitsa msonkhano kwa mafumu onse umene apolisi analipo nthawi imeneyo ngakhalenso ampingo, ndikuwawuza kuti kuyambira pa nthawi imeneyo ana achichepere maukwati awo athe, komanso kuwadziwitsa mafumu onse kuti amene akwatiwitsenso mwana wina aliyense nyamata ndi tsikana azaka zachichepere ufumu umeneyo adzawulanda. Ndipo adaterodi nalandako mafumu ena amene ankafuna kuyesa zida. Mafumu atatu amenewa anadzagwira ndodo pamene ankadzapepesa kwa Inkosi Kachindamoto, ndiye adawapatsa ntchito kuti iwo akhale tsopano alangizi amafumu ena onse kuti maukwati otere asamapangike. Sanalekere pomwepo, anapitanso ku mpingo ukadzudzula mpingo kuti ndi amamanga maukwati timati woyera koma ana ake ali achichepere. Ndi adanena kuti sadzalola mpingo lina uliwonse kumanga maukwati ana achichepere mdera mwawo. Zipatso zawo: Inkosi Dr. Kachindamoto malemu tsopano anatetsa mabanja achichepere osachepera 4,000. Inkosi Dr. Kachindamoto analandira sapoti yochuluka kuchokera ku mabungwe boma komanso ena akunja monga UN Women ndi World Vision. Kunabwera anthu ochuluka kudzaphunzira zimenezi, ena ngakhale ochokera ku Kenya. Sitingayiwalenso mafumu ena akumaleko nkuno anakhala akuafunsa njira imene iwo akutsata yotetsera maukwati achichepere. Analandira ulemu uja tinadzachita kuno, munatumiza anduna au degree ya udokotala kuchokera ku Belgium chifukwa cha ntchito yabwino imene iwo adachita. Olemekezeka pamene iwowa amakhala anali ndi masomphenya awa, chonde muzikaganiza chifukwa chakuti mzimu yawo idzafuna kuti idziwise mtendere mokondwa atakhala kuti zinthu izi zikuchitika. Choyamba kunoko ana amene anachotsa m'masukulu kamenenso amene akuphunzira kulibe masukulu opanga zaluso, kuti akamakatenga ngongole ya nifi azidzadziwa chochita nayo ngongoleyo. Ndiye kusoweka Community Technical College, masomphenya amalemu agonapo amene tasiya mnyumba muja amafunitsitsa. Komanso nkhawa yawo ina inali fizi ya ana ena ovutika amene amachotsa m'mabanja awo chifukwa kuti ena mwina alibe makolo. Komanso amatipempha kuti mukadzapeza mpata muwapeza president ndikumva kuti akumanga School of Excellence asadzayiwale kuno kwa Kachindamoto. Ineyo ndidzakondwa mzimu wanga ngati nitachoka kuti skulu imeneyi itamangidwa kuno. Potsiriza, Inkosi Dr. Kachindamoto iwowa amalira asiya mwamuna wawo bambo John Ndovi ana asanu ndi zidzukulu zitatu, zidzukulu 13. Iyi ndi mbiri ya ufumu pang'ono wa Kachindamoto komanso wa Dr. Inkosi Kachindamoto amene ali Theresa tiuli na ukwalira panowa. Zikomo kwambiri olemekezeka a State President wathu pomvetsera komanso podzakhala nafe. Zikomo. Zikomo kwambiri a President athu pano ndizuse Mr. Leslie Ndovi amene alankhule kuyimira akubanja koma kuchimuna. Mr. Leslie Ndovi. Mr. Leslie Ndovi chabwino, mundilole Your Excellency kuti panthawi ino ndizuse a group village headman chantulo kuti nawonso atilankhule koma kuyimirira akuchikazi. A group village headman chantulo.
zikoma kwambiri mu nthawi ino yochita mwambo wathu wa gogo Senior Chief Kachindamoto chifukwa cha kusonkhana kwathu kumene tawalamira chisoni chathu. Poyamba ndipereke ulemu kwa bwana wathu amene ali president wa dziko lino la Malawi, Bwana Chakwera. Mwakhalapo, landireni ulemu wanu. Ndikuona pomwepo bwana mwabwera ndi madamu wa dziko lino la Malawi akunyumba kwanu. Alandire ulemu wawo. Pali anduna amene amayang'anira mafumu boma laling'ono, amene wonso alandire ulemu wawo. Oti maudindo amene afika pano kuperekezani bwana pamwambo wathu wachisoni ngambiri kuti ndiyambe kutchula ndi nthawi ndilepherapo. Pali mainkosi ambiri amene abwera kudzalira nafe kwa gogo wathu amene watisiya Senior Chief Kachindamoto, alandire ulemu wawo. Komanso pali inkosi ya makosi Gomani amene ali nafe pompano pa imfa ya mbere wawo Senior Chief Kachindamoto, alandirenso ulemu wawo. Ndipereke ulemu wina kwa president kuti akhalapo aulandire. Mwafika kuno ndi kuchingoni, nde ulemu umene timapereka kuchingoni waukulu timapatsa ngwenyama inkosi ya makosi mwana Chilombo Gomani. Umene uchingoniwo muulandire pano ndikupatsani bwana. Zikomo mawu ambiri ochuluka andisowa popeza ndikulankhula misonzi ili m'maso. Senior Chief Kachindamoto wadwalapo nthawi yayitali. Akumtundu tonse tinatenga gawo, komanso ngakhale boma silinamutaye mbere wathu linatenganso gawo thandizana nafe kufikira lero akulowa m'manda boma osatithawa kuchitira limodzi mu nzonse. Ndithokozenso ampingo amene tsopano gogo wangayu mulongo wangayu ali membala wanu, kuyambira mmatenda kufikira pa imfa simunathawane nafe, mwathandizana nafe mu nzonse. Amabungwe azipadi zosiyana-siyana nonsenu mudzilandira ulemu wanu komanso pa ntchito yayikulu imene mwagwira kwa mbere wathu mulongo wanga Kachindamoto. Ambuye adzikudalitsani, mwagwira ntchito yayikulu. Ineyo moyimira mtundu wonse akubanja mbali ziwiri tikulira misonzi, koma misonzi yathu ikamatuluka m'maso mwathu ndikukumbukira Kachindamoto ntchito yake kumadziwa ubale ngakhale wakwezedwa koma osatitaya kuyenda pena paliponse. Analibe kuti uyu ngotuwa kapena wa misala kaya ngosauka, amayenda khomo lililonse. Mbale wotero wodzichepetsa koma tikulira misonzi yotuluka nayo magazi m'maso mwathu. Mulungu wakumwamba wa ulemerero athangatire kuti tiphunzitsa mitima kutipukuta misonzi yathu. Umenewu ndi ufumu wa ngoni waukulu wa mbanja la ngoni, mbanja la Chijaonga, mwana wa Chirombo ngwenyama.
tateremu tikulira tonse mothandizana chifukwa taluza chida chogwira ntchito yayikulu mu mboma komanso kutumikira mu njira zosiyanasiyana. Ineyo mawu ambiri oti ndingapitirize popeza gogo senior paramount Inkosi Makosi Ngwenyama atengaso gawo kwinako ndimusire mwana wachirombo kuti aonepo odutsa nsachito phanga konseko ngati kulibe mbuye wanga. Mawu ambiri ndilibe changa ndikuthokoza chifukwa pamalirotu kubwera anthu ochuluka chonchi tikambe chilungamo. Munthuyo wachoka ku dziko lapansi ali wabwino, amagwira bwino ntchito, amatumikira bwino ntchito. Mchaka maliro otero ukakhala bwino ku dziko lapansi maliro otero sasowa anthu. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni pamodzi ndi a president wathu amene mwafika pano dzatifungatira pachisoni. Zikomo wawa. Kumeneko kunali kulira ndithu kwa a group village chairman Chamtulo amene alira moyimira onse akuchimuna komanso akuchikazi. A president mundilole pano kuti ndiazutse a senior chief Kachere amene ayankhule malo mwa mafumu onse mudedza muno. Zikomo. Pepani, a state president, Pepani, mai wafuko latu, mai Monica Chakwera, Pepani Ngwenyama, Inkosi Gomani number 4, komanso paramount chief amene pano ndi mafumu onse. Pepani anduna athu, anduna amaboma ang'ono, komanso amene muli secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party. Mwachidule Pepani umbani onse uno Wamaliro. Ndingubwereza zimene akubanja ayankhulapo kuti pambo athu senior chief Kachindamoto anapatsa mphatso ya utsogoleri pena paliponse amatha kutumikira bwino. Titenge kumabungwe kaya kuchotsana monga zija zanenedwa zija. Ife mafumu kuno kudedza zona komanso Malawi yonse senior chief Kachindamoto si dzina la chilendo iyayi. Ife mafumu ndife odandaula kwambiri chifukwa anali m'bale, anali mphunzitsi, anali mpangiri, chilichonse tabindidwa nawo pa udindo wawo. Pachifukwa ichi a state president ife mafumu tindi chisoni chachikulu pa tsiku la lero chifukwa tata ya m'bale, tata ya mpangiri, tata ya mphunzitsi. Tithokoze a state president kuti mmakhala ndi zambiri zochita koma mwakwanitsa kubwera pa mwambo uno. Tikuthokozeni kwambiri popitiriza zimene akubanja athokoza. Komanso tithokoze umba onse Wamaliro kungubwereza zimene akubanja anena kuti kusonkhana koteneku kuti pasachituthunzi chakuti senior chief Kachindamoto sanali mtsogoleri wamba, anali mtsogoleri wa dziko lonse. Na pa nkhani za chitukuko komanso zotumikira anthu mu njira zosiyanasiyana. Pachifukwa ichi tithokozenso umba onse Wamaliro kuti mwatilemekeza. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa senior chief Kachere amene amayimira mafumu onse amdedza. Your Excellency, pano tizazusa Mai Beatrice Kumwenda amene alankhule pakuyimirira UN Women. Monga takhala tikumva komanso zalankhulidwa pompano kuti gogo athu
anali champion wothesa mabanja ang'onoang'ono komanso omenyera ufulu makamaka watsikana. Amagwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana ndipo bungwe lilatemera amagwirako ntchito amagwira nalo ntchito ndi UN Women. Pano ndayitane Mayi Beatrice Kumwenda kuti alankhule kuyimirira UN Women. Zikomo. Pepani a president athu Dr. Lazarus Makathi Chakwera, pepani maya fuko lathu Madam Monica Chakwera, pepani akubanja, pepani anduna athu, pepani nduna zina zonse zimene zabwera pano ndi mafumu onse amene ali pano. Maulemu ena onse aperekedwa kale. Ine ndayima pano kuti ndipereke uthenga wopepesa kuchokera ku bungwe lonse la United Nations, osati UN Women lokha, koma tikuyimirira bungwe lonse la United Nations. Pali mabungwe angapo amene timagwira ntchito ndi malemu gogowa, ndipo ndayima pano kuti ndithu ndipereke uthenga wa chipepeso umene andituma akuluakulu. Uthenga wawo ndi wa mchizungu bwana, koma ndiloleni ndingonena muchichewa mwasamale. Malemu gogo wathu Senior Chief Kachindamoto tagwira nawo ntchito kwambiri ife ngati United Nations. Ndipo mmene timagwira nawo ntchito ngakhale ife amatuunikira usogoleri wawo wamasomphenya umene timamenyerera limodzi kupitisa maufulu kwenikweni amayi ndi asikana, monga momwe tamvera kuthesa maukwati ana achichepere, komanso kuonesesa kuti asungwana amene achoka ku maukwati akulandira chithandizo ndipo akupitiriza maphunziro. Mapulogalamu onse amene amabwera ku United Nations kuno kwa Kachindamoto kunali ngati kumodelo kwathu kumene ife timanyadira kuti Malawi muno tili nayo mfumu yathu imene ikutithandiza pa nkhani zochepesa maukwati ana achichepere komanso kulimbikisa maufulu a amayi ndi asungwana. Ntchito zawo zabwino zimene amachita ndipo nzotamandika kwambiri ngakhale dziko lonse lino komanso ngakhale maiko akunja. Ife tomwe timapereka chithandizo kuti kumaiko akunja akakhale ngati champion wathu, ambassador wathu amene amata akayima kuti Malawi tikupanga izi ndi izi zochosa ana ang'ono kumaukwati. Malawi ndithudi inali ngati champion mpaka na ena aso akunja, ngakhale mafumu amene timabwera konkuno kudzaphunzira zimene gogo wathu akuchita. Lero tili pano kuwalira komanso kuwaperekeza malemu Senior Chief Kachindamoto. Komatu ifeyo ngati United Nations tikuchita zonsezi moyamikira ntchito zawo zimene atisiyira mbuyo muno. Maufulu omwe amapereka kwa amayi ndi asikana ndikhulupirira kuti sikuti atha chifukwa choti gogo wathu lero akulowa m'manda, koma ndi udindo wa tonsefe kuti tione kuti zimene amachita gogo wathu zipitirire msogolo. Chifukwa ife tili pano kutsimikizira ntchito imeneyi kuti ife tipitirira kugwira nawo amene asala kuno kuti nyali imene gogo wathu anayiyasa tiyesese kuti tisaithime koma ipite pasogolo. Ndi mawu amenewa tikopemphadi Mulungu kuti alandire mzimu wa gogo wathu Senior Chief Kachindamoto kuti use mu mtendere wosatha. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kumeneko kunali kulira kwa United Nations, koma amene atilankhulira ndi Mayi Beatrice Kumwenda. Pa nthawi ino Your Excellency mundilole kuti ndiyitane His Majesty Ngwenyama Inkosi Yamakosi Gomani 5 kuti atilankhule. Zikomo.
pepani a president a dziko lino, Your Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, pepani mai wathu oyamba wa dziko lino, Madam Monica Chakwera, pepani wa Majesty Inkosi Yamakosi Ngwenyama of the Maseko Ngoni. Ine sindiyankhula kwambiri, nungofuna momwe ndipemphedwera ndi Ngwenyama kuti tine pang'ono mbiri ya Senior Chief Inkosi Kachindamoto komanso mfumu wa Kachindamoto kuti tidziwe bwinobwino kuti phata lawo lenileni likuchokera pati kwa ife Angoni. Monga tonse timadziwa ufumu wathu kwenikweni phata lake umayambira ku Angoni Amaseko amene ankalamulira dziko la Eswatini pano timalitero komanso madera ena ambiri a dziko la South Africa. Mafumu amenewa ankatchedwa kuti amankhamane Maseko. Patapita nthawi pang'ono kumeneko kwawoko Ngwana Maseko amene ali mwana wa Inkosi Yamakosi Maphanga adaganiza zoti achoke makamaka kunali atakangana ndi bambo ake. Ndiye Ngwana ndi mafumu ena monga ngati Nobula ku Maseko ndi magulu ena ankhondo adachoka kummawa kwa Africa kuno kuti akapanga ufumu wake madera ena. Adayamba kukakhala ku Zimbabwe kumeko adamwalira Ngwana. Ngwanayu anali ndi ana ake awiri, mwana wina anali Mputa ndiponso wina anali Chijaonga Maseko. Iwowa monga tikudziwa mbiri yangu na Maseko adayenda ndithu kudzalowa dziko la Mozambiki, kudzalowa dziko la Malawi, kubweranso ku Mozambiki kukhazikika ku Domwe, kumene kuchoka kupitanso kusongea dziko la Tanzania kumene adakakhazikitsa ulamuliro wawo. Ku Tanzania Mputa adamwalira, ndipo Mputa atamwalira chidawakomera akuluakulu Angoni Amaseko kuti apemphe chimweneko wa Mputa Chijaonga Maseko kuti agwirizire ufumu wa Angoni Amaseko. Chifukwa chakuti mwana wa Mputa nthawi imeneyo chikuse nkuti ali wang'ono kwambiri. Pamenepo mwina pamene Chijaonga adayamba kutsogolera Angoni, mwina pomwenso pakuyamba mbiri ya mai wathu Inkosi Kachindamoto. Chifukwa Mputa adakhala ndithu akuyang'anira ufumu wa Angoni kwa zaka zambiri, analokhulupirika ndipo ankathandiza ndithu kuti Angoni akuze ufumu wawo. Atamwalira Mputa kusongea mchaka cha 1856, Chijaonga Inkosana Chijaonga adaganiza kuti abwererenso ku Domwe ku Mozambiki komwe adakhazikitsa kale malo awo. Atabwera ku Domwe chitakwana chaka cha 1870 Chijaonga adaona kuti chikuse mwana wa Mputa uja tsopano wakula ndipo akhoza kukhala Ngwenyama ya Angoni Amaseko. Izi zidachitika ndipo zonse zimayenda bwinobwino. Chikuse adakhala Inkosi Yamakosi ya Angoni, Chijaonga ali moyo. Ndipo Chijaonga amamuthandiza kwambiri mwana wa mchimwene wakeyu kuyendetsa zinthu pa nkhondo ndi zina zomwe zimachitika kalero. Mchaka cha 1878 Nkosana Chijaonga adagona. Atagona Nkosana Chijaonga amene adalowa malo ake ndi mwana wake Chifisi. Chifisi adatenga malo a Chijaonga osangoti kutsogolera Angoni okha komanso kutsogolera gulu lija la nkhondo lomwe limatchuka pambiri ya Angoni Amaseko lotchedwa Njokozera. Chifisi ndi amene adayamba kutsogolera midzi yonse imene amatsogolera bambo wake Chijaonga. Ndipo kenaka chaka cha 1891 Chifisi naye adamwalira. Atamwalira Chifisi, amene adatenga malo a Chifisi anali mwana wake Kachindamoto. Kachindamoto ndi amene adatsogolera Angoni ndi dziko la Njokozera kubwera kuno ku Dedza, kumene ufumu wawo mpaka pano ulipo. Palowa Kachindamoto ambirimbiri, chiyambire ndi Kachindamoto oyamba. Ndipo mai wathu Inkosazana Theresa Chijaonga adatenga ufumu kwa Justino Kachindamoto amene anali Inkosi Kachindamoto wachisanu ndi chimodzi. Ndiye kuti mai Justino anali Inkosi Kachindamoto wachisanu ndi chiwiri.
Inkosi Theresa Kachindamoto ufumu wawo unali ndithu ufumu wa zintchito zolozeka, ndipo sipadatenge nthawi atangotenga ufumu njaka ya 2001 pamene boma lidakweza kuti akhale senior chief. Iwowa zomwe ntchito yake imene idachititsa chidwi anthu ambiri kuphatikiza maiko amuno mu Africa ndi kunja inali ntchito yoonetsetsa kuti ufulu wa ana ang'ono achitsikana sukuponderezedwa kapena kuphedwa, ndipo iwowa adatenga mbali kwambiri kutetsa maukwati awa ana amene adawumirizidwa kuti akhale m'mabanja sukulu asadamalize. Chifukwa cha ntchito imeneyi Inkosi Yamakosi Chiyaonga wachisanu ndi chiwiri adapangitsa kuti dziko lapansi lonse liwadziwe. Tikudziwa kuti mchaka cha 2017 iwowa adalandira ulemu wapadera wa Leadership in Public Life Award ku Washington mdziko la America. Mchaka cha 2024 University of Leuven ya ku Belgium idapatsa mayiwa ulemu wa udokotala chifukwa cha ntchito yawo, ndipo kuyambira nthawi imeneyo timadziwa ngati Dr. Theresa Chiyaonga amene adali Inkosi Yamakosi, amene adali Inkosi Kachindamoto wachisanu ndi chiwiri. Ife angona maseko tidzalira mayiwa ndipo tidzakhala tikwalira mpaka kalekale chifukwa cha ntchito zawo. Mwachidule a president iyi ndiye mbiri ya ufumu wa Kachindamoto umene tikuona kuti mayi kapena Inkosazana Theresa Kachindamoto, Dr. Theresa Chiyaonga amene adali Inkosi senior chief Inkosi Kachindamoto wachisanu ndi chiwiri adatenga ufumu wa Kachindamoto. Kachindamoto woyamba anali mwana wa Chifisi, ndipo Chifisi woyamba adali mwana wa Chiyaonga. Chiyaonga anali mwana wa Ngwana Maseko, imene nali Ngwana anali mwana wa Inkosi Yamakosi Ngwenyama Maphanga Maseko, imene nali mfumu imodzi kapena Ngwenyama imodzi ya mafumu amanklemane Maseko amene amalamulira dziko limene pano timalidziwa ngati Eswatini komanso madera wena ambirimbiri kuphatikiza Mpumalanga mpaka mbali zina za Zululand Kingdom mdziko la South Africa. Iyo ndi mbiri mwachidule mwana president ya Senior Chief Kachindamoto komanso ufumu wa Kachindamoto. Thank you very much, Your Excellency. Baye Timaseko. Baye Tintanakos. Kumeneko kunali kulira kwa Ngwenyama Inkosi Yamakosi Gomani 5. Pa nthawi ino amayi ndi abambo mundilole zikomo kwambiri amandikonza kunena kuti amene amatitsogolerawo amangolankhulapo mbiri chabe monga mwambo wa chingoni. Amene abwere tsopano ndi Angwenyama Inkosi Yamakosi Gomani 5 ndi amene atilankhule tsopano. Zikomo. Bayeti kubeti. Bayeti ino ndi nthawi yanu yoti mutiyankhule pa nthawi ino ya zovuta za Senior Chief Kachindamoto. Bayeti kubeti. Bayeti Ngwenyama. Pepani, Your Excellency, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, ndimayi athu a fuko la dziko lino. Pepani akubanja tonse amene tili pano, komanso makamaka Bambo Ndovi. Pepani nduna a local government, Honorable Banda, komanso nduna zonse zimene zili pano,
pepani MP Padambo, MP Mbawala ndi ma MP onse amene muli pano. Pepani Senior Chief Inkosi Njolomole, Senior Chief Inkosi Makwangwa, Senior Chief Inkosi Ganya, Inkosi Champiti ndi amakhosi onse amene ali pano. Pepani Paramount Chief Lundu komanso mafumu onse akuluakulu ndi osiyanasiyana amene tili pano. Pepani akumpingo, pepani Dr. Kabambe, pepani impi ya ngoma ili pano. Your Excellency, anthu otalandira chipepeso ndi ambiri. Undilole Your Excellency ndiyankhuleko pang'ono. Your Excellency, ife tataya m'bale wathu, tataya munthu amene timamudalira, koma inunso Your Excellency mwatayanso munthu amene mmadalira. Chifukwa chonena kuti monga mwamvera kale mbiri imene yakhale kukambidwa ndi anthu onse osiyanasiyana amene ayankhula, mbiri imeneyi sutinja chilendo kwa inu Your Excellency. Andi mbiri imeneyi ndi mbiri imene yafalikira mu dziko monse muno la Malawi komanso dziko lapansinso. Andi tikudziwa kuti mayi waso anayi chida chanu chimodzi pa nkhani ya chitukuko, pa nkhani ya kubweretsa umodzi pakati pa anthu athu, kusamalira anthu madera mwathumu. Ndipo chifukwa cha chimenecho Your Excellency tikudziwa kuti muwasowa ndipo tidzasowa ndipo tili limodzi mu nthawi imeneyi, mu nyengo imeneyi. Your Excellency, ndikufuna ndingothokoza aliyense amene afika tsiku la lero, amene athandiza mosiyanasiyana kuyambira tsiku limene zovuta zinachitika mpaka napanopa. Nonse landirani ulemu wanu, sindingathe kutchula aliyense payekha, koma tifunanso tithokozenso Your Excellency for your support. Munamva amene amayankhulira a previous speakers enawa, modzi wakubanja nakambapo kuti anakhala kunthawi ina yake yayitali ali in and out, lero akhala kubwino, tsiku lina apezeka kuti adwala and what have you. But throughout this time akumpingo, afamily, inunso Your Excellency so kuboma timafikira pamodzi, and I appreciate. Ndipo ndithokoze magulu osiyanasiyana amasekongoni, timakuvani mukubwera mukutsanzika ngonyama tupita kukayendera anamaseko. Andikuthokoza chifukwa cha chimenechi. Chikondi chizikhala choncho, ndipo Mulungu azingokudalitsani nonse, azingokusamalani. Ndifunanso ndipitirize ndikuthokoza amakhosi kuti pa nthawi imene ndimakutumani kuti muchite zosiyanasiyana mu nyengo imene yazovuta, monga kukaona kuti zinthu zonse kulilongezi zokhonzedwa bwino, chimodzimodzinso kunonso kunyumba kumodzi zinthu zili bwino, ndipo kutsata ndondomeko yake zinthu zonse zikuoneka kuti zayenda bwino from the reports amene ndalandira. Zikomo kwambiri, ndikuthokoza. Ufumu wa Chingoni umatsata magazi Your Excellency. Magazi ake amene amatsatidwa kwa bambo, tanthauza kuti ana amalowa ufumu wa bambo awo. Kuno mudzi for a long time kwa Kachindamoto timatsata mosiyana kundi process imeneyo, ngotengera kuti timatenga ndithu mbanja mwathu mumu komano timangopanga rotate kuti bere lalikulu kena kwa wakatisiya ipita bere laling'ono njoncho kwapanga rotate within mabere mucha. Koma zimenezozo sizinali kutsata ndondomeko zenizeni za Chingoni. From today forth pasankhidwa kale one family imene zonse ziziyendera kumene koko kutsatira chikhalidwe cha Chingoni. Ndipo chifukwa cha chimenechi ndimangofuna ndinenetu sopano pagulu kuthokoza amakhosi, kuthokoza nonse abanja poonetsetsa kuti chikhalidwe chikutsatiridwa ndipo chikusamalidwa ndipo chikutetezeka. Your Excellency,
mawu ambiri ndilibe koma kuthokoza nonse. Ine monga Ngonyama ndimakunyadira nonse, ndimakukondani, mungakhale nanu pepani zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.